тест.
Eren saygıya popure na yarovelalı, hadi çektim popalı, o popure puanval demiş. Canap bitiyle ferikler. Пролена двека четина иншалла, арса Куран дова, ача клама речаве собракајка со синелен иншалла, тесарстон со посик иншалла, акаление тека. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل لتعالوا من عند الله أحدا فلن يخلف الله وعده أم تقولون على الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. سبحان ربي الوهاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلاة وسلام على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدينا والفكنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم بسبب قراءة القرآن العظيم. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض حاجتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فقها في الدين وزيادة في العلم وزيادة في الرزق وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت وفوز بالجنة يا رب العالمين. ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فأمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Jak javno obraćanje tu mende pšavale. Најангле јавен повиќе раја џиоколачаве, кога кра џиоколачаве, родаја, професионалција, кола со лепине на плочке, магајата и кала сакала плочке со итале козидија, пред некојте настради, ромате, влаке амаре рома со керге. А дико кораја со керге ни на мрдинел. И нација козанат луко тало нешто авер. А мен рода професионалца со джанена пибутите керен. А на штета керге
talo amaro mangi pe kuaso ce corinela Angliamen. U ista talare na kalla çare trebela tova svesni. Allah Azze ve Celle dingane na mengi amaneti ko araki. Mora te halova deka. O shukari be çavengor. Adva itala maro shukari. Osen so adva shukari. Kerela me shukar to setinamen ki dunjaje, adva da shukari be reselamen тайсагва капаронена ки кали пув, то е ско кабари. Па не случајно до пекамбери алейхиссалам кава керел ида мате инсану инқата амелуху ила мин халафе. Јек мануш кога накела и дуњаја прекинингове на лескере дели. Емери ба прекинингове ласа. И си трин наче, и трин себепија, трин букја, кога со керела и палторо меривете тавденту ке шукар дели. Јектара два и тало кога вакрла وَوَلَدٌ صَالِحٌ يَدْعُ لَهُ. Ем кога палтуте мукја хајр ли мочаво кога со туке дова керел. А катар халјова талалем. И важно се му благодати максимескро кога со инвестиринеа упра лесте. Пред се товел васпитимо кодроме Аллахескоро аззаваџел. Успешно талија дија фамилија, успешно и тало адва кер, кога два родителите адја фамилијата адала чаве кер јапеске кадари со тајса повел која керелеске доба колескоро кабар. Ту со нашајте пружинелеске, мислим додека пружинелеске среќа, успех. Шај со на материјална добра теделеске ки дуњаја. Погрешна метода. Погрешна метода леске ки дуњаја, погрешна метода туке ко кабари. Јодо леске палален, кога пенела контарло амаро аманети, а два значинела дека о иста два максими која со пирела го делеаќа. Кога свача леске радуинеату, джан дека о иста два шајторо тороџехнеми. Со Аллах Азза ва Джел ка почел тута чалес. Аллах ко Курани кава кирел. Я ејюхеллезина амену ку енфусекум ва ехликум нара. Еј тумен со пакјана гаравен тумен ем томаре фамилјата джехенемескери јак. Додолеске пшалале адјале пота со иситумен ко кер. Аллах Азза ва Джел на рекуингамене пота. Елмалу вал бенуне зинетул хајату дуња. Томаро парвалите, томаре максимија, чачипаски тали, томари лепота. Воедно палалено пекамбери алейхиссалам. Подсети неламе начали важност, родителско, према о максимија со го требела те воднат грижа чаленги, ача ленгоро, психофизичко развој, емисто ајар ленгоро динескоро развој, се опекамбери алейхиссалам такав кулукум мес'улин ва кулукум мес'улин ан раијатихи. Емсарине тумен се новчарија пастилија ко томаро стадо. Ем тумен са родителија, сем пастилија овчарија томаре максименгја, жа томари фамилија, се тајса ковен пушле ко Аллахи Азза. Инаку права муслиман, джан кога нешто доверидела пе туке ко аракхибе. Сад, например, каква ситуација, о Аллах Азза ва Джел, дијаменге ко аманети е чавен ко аракхибе. Се кога нешто со итало некаске доверимо, и сите тербил управо мости е джехенемескоро, емо дори тало лескоро хесапи, ема два мануш која со наоправди ја аракхибе, лескоро хали заврши гјовела заувек товел ко джехнеми. Од леске права муслиман, за да то веламе напредно, породо, хајрини фамилја, хајрини чаве паламало мериве, требела обзир то веламе некогор букја. И е таро важно букја со требела то велки амари годи и тало. Наредин то маре чавенге о намази. Ако вај дроме пекамберен горо, одолеске пшалален о Аллах Азза ва Джел ка нареднил вакерин до,
وَأَمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا. Нарединен тома речавењето извршинено намази, внимателно водинен која дава сарка извршинено ле. Исто агар фалален о Исмаил алейхиссалам, тар лескоро табијати, тар лескери традиција синео намази па кавакрело лајко Курани وَكَانَ يَأْمُرْ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِنْدَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا. Нарединела сине пере фамилјаке, те кълдинено намазите дено зекати, адалеа улопо пород господари, таро робија која со Аллах Азza wa Jalla леда задоволно. Одлеске планот пекамбер алисам павер хадиси кавакрова керидо وَمُورُ أَوْلَادِكُمْ بِالصَّلَاةِ وَهُمْ أَبْنَاءُ 7 سِنِينَ. Нарединен томале максимен гечало намази, панда кога итале по ефта беш, павер хадиси какерел, помеѓу ефта беш, деш беш, дури си лаја как хувеле, те шај о намази то велеске нешто најман до колескоро калби. Таро методе права муслима. То велтут хајрди ме породо. То велтут здраво генерација палтуте то вел. Соскитало битна дава здраво генерација. А дава максими ка пиравел мабисер олагапи опрезиме теле фамилја коро. Остало представникот е керескоро. Се бебио човек лапе и клилотаро барокер. Ма мислим барокер дало која кер со силе бари квадратура. На. Барокер пенелапе кога тарадава кери клола морална максимија. Морална мануша. Примерна мануша. Кој со керено родителја горда тове надале максимија. Атала и тале барекера. Јакарига тало бут важно, со му кена палтумендар. Со тема керенто мале максимендар. Таркова кери клёва. Одолеске јек датка калеческе омочало. Ма бисер тусерно представнико. Палто анава вела му презиме. Ту со однесосетњатут крали, со тут гидавено крали куѓа. Ту сјан е, на. Те манглјанча чипаске крали или те фалиненту те керентут. Дик палтуте кој казамене нелтут. Кој торо тан казаменел ки джума палторо мери беакари. Или тере мери баја завршин го веласа. Капуче коркори тут. И одолеске халали на касне најбари се кирасе пекамберенгера. Дике ној примали сега. Мугляди печави Исмаиля алейхиссалам ме хаджаки неплодно пу. На неустовија дживди паскере. Сигурно мерибе пустина, ни хајбе, ни пиве, ни пали. Ама ди пазне ни дови бремески алейхиссалам со ковелсине. Беледен аминен ваджнубни вабение ен на'будел еснам. О Аллах, кеда кава кетовел сигурно. Односно пача ли кјаба. Мод далечи мере максиме мато Божинел кикија. Тоест мате керел ширки Аллах Азza wa Jalla. Понамле кава керел герде традва со како дине намаз. Пала дава како муклен ги рскаолен. Да не примети ген број екен варно суитало ко джидите амаре максиме горо. О чисто таухиди, о чисто пакјаибе, те наприпишњава Азza wa Jalla мам, которо калби мате нешто андрете кој манги песемо манги ка Аллах Азza wa Jalla. Кога те букја средине Аллах Азza wa Jalla и дуњаја да коркори кабел бизо туте размислине сарсој чириклеске, уштела сабајле и рска вела нески ко самолети. Кога Аллах Азza wa Jalla чириклена бистрела, а чалеске или рска, а ту мислиня која се ампаша Аллах Азza wa Jalla, Аллах туте бистрел. И одолеске праланен тари метода и тало и секоја доваја керен дова чалтомаре максимја. Зато Аллах Азza wa Jalla ту путинело лен. Со пекамбер алейхиссалам ко секоја намази ка киросне дова, ја мукаллибел кулуб, ثبت قلبي في دينك. Оту со мене нео калби
засврстимо ро карби кото родим. Тари метода халален хайриме максимија товенаме буд важна точка со требела товеламе ки години. О хайриме максимија зависнела побортало хайриме одат. Те чавенте мангена Аллах Таала кел зависинела дава поборо датара ка Аллах Азза ва Джел. Одолеске халален Аллах ко Куран сова керија. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Најшукар примери, симено примери пекамбереско алейхиссалам. А катар халаваат халале. Со год Курања чи поворди. Кобор мангеа Курани му которо вордате шум. Ама кобор мангеа чити которо ворда Курани. Са и джаба. Адвана ракелато. А ракелато торо да тере родителија побошне поврзме Аллах Азза ва Джел. Олај ко Курани ракела мен. Ва кане ебухума са. Ленгере родителија снетаро шукар мануша. Каскор не синела. А ке случка де синела пеко вакти ко Муса алистамен ко Хидр. Амен каджако дадело кратко издание. Ко последно дело кого Муса алейхиселам мо Хидр, куге кој е гав, озидо само со напело. Уштело Хидр алейхиселам прицврстинело озидо. О Муса алейхиселам чудинела кала суске тукеријан шукари пеко акала гав, кога клама нуша протива менде, нити сајија кергјаме, а пушляме бареца тврдиге, дихено джеваби е хидерескоро. Дикен со значинела хајрни модат, хајрни ми дај. Керела хајри цело негавеске. Дикен ко керкога и сиеке намазджија цело на себаке керела хајри. Цело танеске керела хајри. Со како Хидр алейхиселам, Андреј сие чупи алтани. Остало барбали пева керела дуеге тименгоро. Одата калеге тименго снетаро шукар муслимања. Хатъри отдат кај снетаро шукар муслимања, меда керава, а кава чупи Андрејта чупан да буд беш, додека клама срня текмен по пубертет, тоа е способна тежајте управинен, а каде барбали пај. Дали приметина сојо себебио Аллах Азза ва Джел да клео малја кај тименгоро, ошукариве родителенгоро додека си неко дживдиве. Емадава келела улога, те чавете унукија, товен таги заштита е Аллах ескери Азза ва Джел. Тоа сабија халален халилесина ка процедура. Јодолеске сајти бен Джубеј, овко ка координосне, ка чосне путко намаз. Ка пучене, се тоа добора човек ко намаз. Постоске тоа добор нафиле координеа, ка си ка велсне пенаја, керава ле себе качала кава, те са клачал моро чаво, те шају Аллах Азза ва Джел, те заштитинеле, кобор повеќе која ко намаз, кобор која повеќе прибадети ко Аллах Азза ва Джел, одобор до Аллах Азза ва Джел, ка заштитинел мере фамилија. А катарна мангава тева керав, джико сао родители. Ме халјовава секоле родителеске, и тало бут важно и среќа перечавеске. А мен кога кој период ја кена кога овакто вела поширо, кога ко проле, па вела мен ген лето. Ама мора да те признеина несар од дивини пада ке млади на рашиди вела. Кога пенава дивини па косо мангава тева кера. Ема ква и тало астарава кривиса ко родители. Прво, неумешне на исламско и тало родители. Етул му'минен мутеамиден, феджезауху джехеннем, халиден фиха. Кој му дарела намерно е кеверниконе, те джанел вескоро халитал заувек ко джехнем. Па ша не како, па стар роđен намерно, па не намерно, баба намерно.
Секоја е, како пиши моите лодеске, дозволено брзина 50, ту возинеа 100, ту сјан убица. Магар по Аллах аз ваџел сматринелату, ту сјан катили нефсеспрен, ту коџенети елбет никогаш накувеа. Пазинен со терена томаре максименцер. А ту мен со сено по-возрастно. Пазинен томаро по-нашај кулица. Па да харица кавен, томаре фамилија, томаре достија, улице коен попхедарица со бракјаја, си кавен, кеске по борсен зорале, шунгја машала по борсен зорале, обутел улесамен да го бор зорале, кај сјам, джикишково корија машала, па го корија, абертали ситуација. Одолеске на непотреба кеске зорали, па те сикава по борсјам зорале, те сикаве нарица сабри, сикаве нарица нежност према томаре прала, сетинен туен кулафе пегамбересе кога вакелела, мен юкмин биллахи вал јомил ахир, фелијукрим даифеху, кој вернал паменко кјамеско диве, сагија пе мисафирен нека керен. И одолеске сагија керен, томаре мисафирен, па кавенки томари насел. Одолеске зависнила се кастара мендар калале, по амаро по нашај. А највише затребела това се сведокија сам, амари народителско грижа, по крај и крола по амаре максимир. За да те накајнаме, за да тај сам натерова коркоријаме, одолеске лечинен претавеламе ги насвалив. Одолеске практикујнен одини, котомаро свакодневно дживдиве, ке магнетаро бахтале мануша, сарки дуњаја и сваѓар по ахирет. Одолеске ке радова ко Аллахи азза ва џел. Олај тара келаментаро секоја искушение што на неамен такати ти издржина. Ке радова ко Аллахи азза ва џел, амаре максимен ко ленгере дрома нека арахел. О имани те заманген, таро харамија дур, те овен, о харамија те мукен. Ке радова ко Аллахи азза ва џел те дела мено хајрија кале диве сескоро, емо хајри саје диве сенгор. Ке радова ко Аллахи азза ва џел тарамаре кера оборчија нека дујра керел, она сваливе нека цидел, и неслога нека дујра керел, о мангипе нека завладинел, амаре муленги Аллај дженетија нека дел, екулу каули хава астагфируллаха ли ва лекум фастагфируху, хувал гафуру рахим. الحمد لله تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه وقال عز وجل من كائن مقبل وعامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك الحميد المجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Perene misleno Safija su Safija tavtaru tamamio namazı tövbe. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ونجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرق البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم